Malɛ, malɛ, yɛn duaari diaal ti te kä Facebook. Jɛn ɛn ci mandun ŋäc yɛn a calɛ nyira. Diɛw jɛ bä lɛ yɛn ciöt a leŋ kɛ jɛ kɛ live video, tek jɛ bɛ. Anyway, ca moc pei 4 days ago. So really ca thought, but yeah. Ci raan ruac kɛ ciötdä, so go̱rɛ yɛ tëëk mi bi lar. So, again, ciek ca leny in la kä cɛ wä kä live video kä ciötdä. So, go̱rɛ ni wä nɛnɛ bi yɛn kui̱dä bi yɛn a bi liŋ kä mi tëëk mi ci tuɔɔk, la tëëk two sides. So, like, cɛ side cɛ lat, bä side bä lɛ lat. So, ala mi ram mi kui̱cä kiɛ kui̱c min dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ, ala la garɛ cal buɔmɛ ni, cikɛ kɔn wä kɛnɛ nyɛ lɛp kä, cu nyɛ lɛp kä jɛ wä bany piny, kɛ wut mi cɛ wä jek, wut mi ci kɛn wä rom kä Juba ci jɛn. And then after that cɛ wut mi cɛ wä bany piny, cɛ ben wä kɛl kɛnɛ gar mi mar kɛnɛ buɔm. Mi ku kɛ lɛ te kɛl lɛ te. La mi liŋ yɛn la ciötdɛ ca lɛ kuɛ so. Ala an tëëk account mi cä create la Facebook account la kɔ jɛ create, kɔ create ni jɛ la duŋdɛ buɔm kä account mi wal mi cɛ gɔr ja cɔ buɔm. Tëëk mi ci jiɛk thin. So, I think ca cu lock kä ji̱ Facebook, kä ca disappear kä Facebook. So, ci dɔ̱ŋ account mi dɔ̱ŋ dan thin. So, cu go̱rɛ bä rɔɔdɛ lip account mi dɔ̱ŋ bänɛ tu, mi dee ciötdɛ, mi cɛ gɔ̱rɛ ja cua dee cu use kä jɛ. So, kɛnɛ luäŋ kɛ kuɛ jɛ create. So, ca jiök bä create for you, and then bä ji̱ jak password. So, ca cu create account mɔ ca jak password, ca jiök ku password ɛ ku gɛr. Ku kɔ create ni jɛ, la wä nɛnɛ ɛ duŋdu. So cua jiök nɛnɛ, canɛ bi change, go̱rɛ jɛ bi ŋa̱c ɛ password, ca jiök canɛ go̱rɛ. Anyway, kɛnɛ password kɛnɛ change. Facebook de thil mi dee wä naŋ thin bänɛ tuk kä ti diaal ti cikɛ ti la rɔɔdä dhur kɛ jɛ. Jɛn ɣöö mi tëëkɛ mi la rɔɔdɛ ŋot la wee pɛlɛ yɔ, so cäŋ la rɔɔdɛ kɛ piny. Cä rɔɔdɛ dee dhur kɛ ɣöö tëëkɛ password ran mi bä ŋa̱c, you know, 'cause mi go̱o̱r ɣöö bi password ran ŋa̱c jɛn ɣöö tëëkɛ ti diɛw, la wä nɛnɛ, like, ci na dee gaŋ ni rɔɔdiɛn cäŋ tëëkɛ mi diɛw ɛ cä ran cän dee gaŋ 'cause yɔ mi cɛ jek yɛ ram mi dee wä gua̱rɛ mi wee thin dee jɛl a lɔr bä cän kɛɛr kɛ kɛn diaal a tɔn a thuk kɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ choice kɛn i̱ da̱ŋ rɔw. Cɛ ben kä lar yɛ cɛ nhɔk, then cɛ cu ben accept, ci nɛ cu rɛy nhɔk, that's it. Mi cɛ ran many dee gɛr, go̱o̱r ɣöö tëë gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ wee thin, wee kɛn ram mi dɔ̱ŋ. Mi go̱o̱ri jɛ ni mɔnɛ, but la na rɔɔdiɛn la lär bi ran ran jiök nɛnɛ, ci kɔn bi keep going, ci jɛn. So, buɔ̱m puɔ̱nydɛ cɛ nyi lɛp kä cɛ wi̱c jak friend request kɛ jɛn account mɔnɛ. So, min cɛ jak friend request kɛ jɛ, tëë mɛni ciakɛ kä timeline dɛ, cua wä nɛn la wä jɛn kɛ friend ni kɛnɛ nyi lɛp kä. Cu wi̱cdɛ ku yic ɛlɔ̱ŋ. Ko jɛn a go̱o̱rɛ mëë wal, ca bany piny kɛ wun mi dɔ̱diɛn. Kä cu raan la wun kä ram mi maar kɛnɛ jɛ. La lo̱k a lo̱k ɛ nyɛ lɛp kä so ŋa̱cɛ jɛ, okay? Ko ram mi te nɛ rɛy nhɔk kɛ kɔnɛ jɛ. So cɛ wi̱cdɛ yic ɛlɔ̱ŋ kä ŋut dee kɛn wee amäth kɛ jɛ nɔmɔ ni tëëkɛ mi dhal a thi̱n. Ku la wä nɛnɛ go̱rɛ ni wä dee kɛn loc kɛɛl nyɔk kua go̱rɛ ni wä bɛ gat i̱ cal i̱ kuëth ni bɛ wä lat jɔɔr kɛ nyɛ lɛp kä. So kɛn idea ni da̱ŋ rɛw tɔni cɛ guic ta ciɛ dee kɛ rɔ̱diɛn lat. So, ɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ mi ci dee process, so ca ku turn off la wä dee rɔɔdɛ kulɛ refresh. Mɛn ca turn off, ca turn on again, ci a ka̱n i̱ tëë ci lɔak in, kɛ jɛn puɔ̱n wä cikɛ popped up kɛn diaal. So, kualɛ wee cuɔth ni kɛ, cua ka̱n i̱ dɔ̱diɛn cua cuɔth mɛn ani bä ben i̱ tuany, duŋdɛ ni mɛn mɛ cä create kɛ jɛ cuɔth jɛ cuɔ tuany ni rɔ rɛ cua lɔak in. Cua wä jek nɛnɛ jɛn kɛ mɛth kɛnɛ nyɛ lɛ kɛ so. Cua nyɛ lɛ kɛ cua wä block. Ɛ kɛn nɛ ni ruac kɔnɛ jɛ cua wä block kɛ jɛn account mɔnɛ. Ci jɛn kɛ raan puɔ̱nydɛ mi ci yɛn dɛk piny kä nyiri jɛ loŋ la ti jek la ka la di kɛ ciötdɛ. Thilɛ reason mi dɔ̱ŋ dee yɛn lɛl wee a pray ni kɛ jɛ so cä ku gui̱ny ni ɣöö ka̱n kɛm ni jɛ bä dɔ̱ŋ ci kɛ loc kɛɛl cä kɛm ni jɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bɛ garama bɛ wä lat jɔr kɛ jiäk lɔcdɛ. I̱ kɛ ci nyɛ lɛw kä cɛ wä kɛnɛ ram mi mar kɛn. Inɔnɔ. So ɛ jɛn ci tuɔɔk mi cär kɛ jɛ nɔmɔ, cu nɛ bɛ ruac, cuɔ yɔt ikä ca ku thiec nɛnɛ, ca wä jek nɛnɛ nyɛ lɛp kä i̱ a friend du. Ŋa kä yɛ yɛn jɛ mɛ jek raan friend request ɔ ji̱n kua jɛn. Ca wä yɛn jek a friend request ca jiök kä ŋu jek jɛ friend request ɔ ni ji̱n yɛn jɛ ku yɛn la lan ni ŋu kä lo̱k mi cɛ lat cɛ yi ba̱ny piny kɛ wut kä cɛ lɛ lɛ cɛ wut mi ba̱ny piny cɛ wä kɛ wadu. Ŋu mi lɛ yɛn la lat yɛn jɛ. Cɛ sɛn cɛ mɛk. Ji̱n go̱o̱r luɔc yi kä jɛ. Kua go̱o̱r ni wi̱i̱ gari ca lo̱k kueth wi̱i̱ lat jɔɔri kɛ bikɛ kulɛ dak. Ca jiök nɛnɛ ji̱n mi go̱o̱r i̱ lo̱c yɛn kɛɛl, thilɛ mi la riɛk, you know, you can go bi thurä ni kä to take a cover mɔni kä Facebook ni ku diaal bi kä wä coth ala ɔ bi thurä ni kä bi kä la so thilɛ riɛk mi te thi̱n. Bɛ yi luny lɔr ala, mi go̱o̱r yɛn ɔ lo̱c yɛn kɛɛl kɔ cia kɔn te rɛy nhɔk, that's fine with me. I just need to know the truth. So cɛ wee nɔ, ci nɛy dee luɔc kɛɛl ci jɛn, but ŋa̱cä ni ɣän ni thilɛ mi la riɛk kɔ kɔn friend ni cɛ wee te riɛk thi̱n because ciek mɔ nyir yɛ kɛ nyir mi di̱i̱t alɔŋ la ɣöö. Ya, ti la lat ci kɛn gɔw, jiäk lɔcdu kɛ jɛ, kä jiäk lɔcdu kɛ jɛn wadu ni mɔni ma ti kɛn kɛɛl ɔni. So I think ɛn mi kuci ji̱ calm down kɛ ɣöö di kɛ forgive, di yɛ päl mi lat mɔni. So jɛn lat jɛ cun cun, cɛ lat gɔaa. So cu nɛ päl, kɛ wa lɛt bä tu. And then, ŋäc yɛn ɛn, sometimes la lɔc ran la jiäk, so then bi duɔr bi lɛl, but thilɛ ram mi cɛ kueth, okay? Ɛn cɛ gɔr wä nɛnɛ, cɛ wä nɛnɛ, my brother, your girlfriend, she's talking to her ex-boyfriend. I think something is cooking. Ca gɔr nɔnɔ cɛ wä nɛnɛ nyɛ lɛ kä bä tu cɛ comment thin la dɔl yɛ. So ci na cikɛ comment thin nɔnɔ. Mi ca ben guic cɛ wa nyɛrath, ci rɔ lut kɛ i̱ dee ji̱n a puɔ̱ny cɛn, okay? La gaat i̱ da̱ŋ rɛw tɔ̱ni kɛ gaat muɔɔr. So, mi wa wä nɛn a post mɔni, you know, kä ba ŋa̱c i̱ ŋul la rɔɔd mɔ dɔ̱ŋ dee gaat i̱ da̱ŋ rɛw dɔ̱ŋ dee kɛ wä tek a problem, you know. Kä ji̱n ci ji̱n puɔ̱ny cɛn, so cä ruac ɣän kä rɔɔdɛ cä wä bɛ cuth, so. I think cä lɔk ni jɛ wala cä cuth ni jɛ cä ni ŋɛc, you know. Kɛ ci lɔcdɛ cɛ wä piny cä ku cuth, nɛn nyɛ lɛ bä kɛ jɛ cu pur ɔ rup cu bɔŋ bi yɔr kä. I̱ ciek duŋ cɛ lɛ gɔrä kɛ jɛn gɔrä mɔni, ruany cɛ tɔni liɛŋä kɛ bɔm ci jɛn. So, min cikɛ wä ruac anyway, so, or whatever, cɛ information, dɔŋ cɛ wä thiec, cɛ wä jɛ kä gar mɔ ku kɛn communicate. Ɛn mi cɛ lat kɔn ɛ buɔm bi buɔm wä lat, so that's really funny, ci jɛn. So, min cɛ puɔth wä nɛn, kä cikɛ ruac kɛn ɛ buɔm cɛ wä gɔr la wä nɛn, i̱ jɛ, cɔl rɔɔdɛ nɛn ɛ Queen Elizabeth. I̱ man waw direct. Ɛ funny lɔŋ. Anyway. Ɛn yɛ ciɛ waw bɔ anyway, kɛn daap a tɔ kɛn ɛ tɔ kä ɛn man wadu ca daap like 18 years ago. Jathin ni nyaar mi cɔl wadu, so thilɛ rɛk. Mi daap a kɛ waw direct or whatever is fine with me. Thilɛ, ɛn thilɛ nyir kɛ jɛn ciek ɛmɔ ni. Thil mi nyiɛrɛ kä jɛ for real, yiey kä gɔw kɛn kɛ jɛ loŋ kɛ kuacä mi rom ni kɔn jɛ ala. Garɛ cɔl i̱ bɔm ni, cikɛ däk piny ni wal cɛ pɛl kɛ wun mi dɔŋ kä cɛ wut ɔ dɔŋ mɔ cɛ lɔ pɛl cikɛ wä kɛn wadɛ. So ɛn thil a riɛk kɛ jɛ kɛ so kɛn a human being ni la ram ni ma nhɔk lɔcdɛ mɔ ni ca ran ca dee blame, so ma guici gɔaa kɛ tɛk du bi yik la thil a ram mi bi ji̱ jiök di. Ɛn ciɛ ram la na judge, okay? Dee ran duŋdɛ mɔ nhɔk dee a lɛl. Inɔnɔ. So lan puɔ̱nydɛ ciɛ ram mi dee gak kɛ na kɛ duŋ cɔn ni, no, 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 no. Cɛn nhɔk ruac mi cɛ kɛ jɛ ruac mɔ ni kɛ, let's say, cɔwdɛ cɛ wä gör kɛ cieŋ wut adiɛn. Cɛn dee gak kɛ ciek mɔ ni, mɛ jɛn nyɛ lɛp kä bɔ, mi ci buɔ̱ŋ wä gör yɛ nyɔk bɔ. Cɛn dee gak kɛ jɛ nyɛ lɛp kä, dɔ̱ŋ dee ruac ni nɛ kɔn ɛ buɔ̱m la kɔn kärɔ kä, reason dɔ̱ŋ dee kɛ loc kɛl dee te kä buɔ̱m dee kä, mi cäŋ ɛ nyɛ lɛp kä bä kä buɔ̱m ɔ i̱ bi kɔ loc kɛl, ŋot ɛ mi kɛn buɔ̱m ɛ accept cɛ ci kɛn dee loc kɛl bä too, so. Ram mi te kɛl kɛn raan ɛ jɛn la raan a bɛl ni. But kä cɛn buɔ̱m cɛn a dee bɛl ɛn go̱o̱r ni ɣän ɛn ba la thuɔk. So ɛn ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ, okay? Kä, mi ci ciek, mi ci kɔn wä kɛl kɛn raan. Ci kɛn wä prɛni kɛn cɔwdu, kä nyier cɔwdu jɛ kɛ nyier mi jiɛk, then dee yɛ ŋa̱c i̱ tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So lɛ dee bä ci kɔ protect ni gurɛ mɔ te kɛn kɛɛl ɔ ni ɛn nyɛ lɛp kä kɛ mi jiɛn buɔ̱m kɛ wä nɛnɛ dee nyɛ lɛp kä dee wä la ruacni, ti jiɛk kɛ kui̱ garɛ mɔ kɛ dee garɛ mɔ kulɛ lɛ wä nyɔk kɛ lo̱k. So like I said, mi nyuɔrɛ kɔn ran dee ran lo̱k mi tëëkɛ mi jiɛk mi lɛ dee. So thilɛ reason mi dɔ̱ŋ dee kɛn lɛ lɛ wä communicate kɛ jɛ. So cu buɔ̱m mi thiec nɛnɛ kä ji̱n, mɛ dee yɛ lar i̱ ci nɛy dee mɛth kɔnɛ nyɛrɛth ɔ kä ji̱n, I mean, kɔnɛ nyɛlɛth kä, kä ji̱n mɔ ji̱n mɛth yɛn ɛ kueth ni kä Facebook. Ca jiök nɛnɛ, kueth kɛ kɔn mɛth ni walɛ la ɔ nɛnɛ kɛn kɔn i̱ jek. Kä kɛn yɛn, ti yɛn kɛɛl yɛn ɛ nyɛlɛth kä garɛ mɔ ni ɛ dämaar mɛth ni wal kä Facebook. Kä jɛn kɛn ɛ gör bä tu mɛth a ci mɛth gör kä. Mi ci kueth mi cɛ go̱rɛ ci nɛ kɔn kɛɛl di tekɛ cuɔ̱ŋ kɔ thiec inɔnɔ, but kɛn ɛ kɛɛl la ciek mɛnɛ ya cia dak yɛn ɛ jɛ before bi kɔn kulɛ lɛ ben wä kɛɛl. Cɛn ɛ dee nhɔk kɛn wä nɛnɛ dɔŋ di communicate kɛ jɛ kɔ ŋa̱cɛ ruany ti la lat ikɛ kui̱dɛ ni wän kɛ, so mɛ dee di lɛ wä nhɔk cɔt kɛn mɔni ti tekɛ kɔr mɛ dadiɛn. So cua nyɛ lɛ kä block. Anyway, cu buɔ̱m cu block in kä account dɛ. Ko lɛ kɛn a ruac, cɛ bi jek nɛnɛ ca nyɛ lɛ kä block, cu unblock. Yeah. Cu kɛn ku keep talking. Inɔnɔ, jɛn ɔ te ci nyɛ lɛ kä cɛ wä nyɔk bɛ raar kä, ya la wä ruac, mɛni wä lar jɛ nɛnɛ nyɛ rath. Ji̱n nɛnɛ ci te kɔrɛ loŋ ni kɛ pay bä ŋuan. It's very funny ɛn ɣöö dee lar i̱ cä te kɔrɛ, ni kɛ pay bä ŋuan because ɛn thilɛ mi la ɛn a lat kɛ na kɔ mind ni business ni kä. Ni yɛn la ɛn ti funny ni la ɛn ka gɔr kɛ ba kɛ dɔl kɛ ɛn comedian. Ni yɛn ɛn ta̱a̱ kɛ comedy group mi cɔal Balaŋ Nyal comedy group. Cäŋ ni mɔ cɛn ŋɔak a post thin ɔ, but ɣöö kunɛ ti kɔ̱kiɛn ku kɛn a fun thin. Bi kɛn yɛn kiɛn post, ti nhɔk kɛn kɛ mɛni celebrity ni so, ɛ jɛn ni nɔnɔ, so, ɛn cɛn ruacni cɛn kɛ gɔr, especially bi na rual kɛ nyiŋ cɔl ni nɔ, weni cikɛ mat alɔŋ kɛn dhɔl Africa cikɛ mat alɔŋ. Di ran rɔɔdɛ jek cɔw, lo̱kä ni wuni ti nyin ŋuan cɛn dee mun rual kɛ ciek kɛ duŋ wut kɛ cɛ dee tuɔɔk, so. Wut mi cɛ jiök i̱ ci kɔn bi tekɛ dee jiök i̱, that's okay, you go ahead. The only bad thing ni wä ci time dee ci waste, you know, because ci a pɛl i̱ bi kɔn te rɛy nhök kä ji̱n ani ci bin turn left, so, ci mi gɔaa. That's the only thing. But la däŋ ni na bä too, so ci jɛ la riɛk kɔn ni. So nyɛ la kä cɛ ku ruac, cɛ post mɔ cɛ wä post te wä nɛnɛ ji̱n i̱ ti kä relationship ji̱n kä ruaadu. So ca i̱ ba̱ny kä Facebook. So ti tɔni kɛ ruany ti wä liŋ kä buɔ̱m di ruany. Kɛ wek kɛ ŋa̱c i̱ di te mi ci tuɔɔk. Ɛn kɔn ɛ buɔ̱m bä kɛn ɛ kɔn dak bä tu. Ɛn ɣöö i̱ lar ɛ jɛ i̱ cä ka bäri kä cä kɛ gɛr. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cä dak wi̱i̱ car kɛ nɔnɔ. Ya, thilɛ ram i̱ ci ni dak, ɛn kɛn i̱ dak kɔn ɛ buɔ̱m mi bi ni dak, kɛn i̱ ni dak tɛ ŋuɔt ɛ tɛn i̱ kɛɛl, okay? So, ɛn i̱ lim ni mɛ cu ni celebrate yet, okay? Muɔ̱n i̱ wä dak bi yɛn a ŋa̱c. Puɔ̱n ni tëë cä gɔ̱a̱r kɛ kui̱dɛ. Tëëkɛ video ni ti cä lɛl kɛ kui̱dɛ, tëëkɛ post ni ti cä gɔr kɛ kui̱dɛ kɛn kɔnɛ jɛ ka thi̱n kɛn diaal kan kɛ conscious. So thilɛ mi nyuuth ɛn ɛ ci nɛy dak ɛn ɣöö cä kabäri kä cä kɛ change, cä gatdä cä lath kä kɛl, cä thuɔrɛ dä kɔnɛ jɛn gatdä nɔmɔ ni bäni cä lath kä kɛl. Cä nyuɔ̱n ni ɣän ɛn ci nɛy dak kɔnɛ buɔ̱m raan nyin ka change mɛ ji̱n bä ni ci thurä du kä profile ci woc. Yɛn gat cɔal kuoth ti yɛn kɛl ɔ ni kä cɛn dee wen ɛn tëëkɛ mi ci jiɛ kamdun, but la raan ŋɔak kɛ change ci ɛn la ɛn profile kɛ la ɛn kɛ ma la switch a lot bä too. So the same thing mɛn ni cover dee raan lɛl cɛ min ɣɔɔ i̱ ci na däk piny. Inɔnɔ. But kɛ ci ɣä kɛp inɔnɔ, mi ku la ruany ni dɔ̱ŋ ci wä jek kä go̱o̱r mi wal kɛ ruac yɛn kɛ kui̱dä. So canɛ dee ŋa̱c mi go̱o̱r yɛn mɔni inɔnɔ. But kɛn ni dak, so buɔ̱m cɛ jiök nɛnɛ ji̱n mi go̱o̱r ɣä lo̱c yɛn kɛl yɛn nyɛ lɛ ku, that's fine. You go ahead, delete my pictures and put her picture there. Cɛ lar ɣä nɔ ci kɔn dee mi dak ite ɣä mi dee kɔn dak nɛnɛ ŋuɛn ɣä dee Facebook ni kɛ dee kɛ delete dee rɔɔdɛ wä cin forever. Jɛ ruac mi cɛ lar mi cɛ kɛ jɛ nɔmɔ ni ciɛ ma nuari. Ya tik cɛ bɛc ɛlɔŋ. Cäŋ ji̱n go̱o̱r ɣä ci dee cɛ bɛ kɛn ti dial tɔ ɛn mi cɛ post mɔ mi cɛ gɔr pan. Thilɛ ci ram mi cä mention thi̱n, but kɛ ŋäc in lɛpɛ tëëkɛ ti lätdɛ, tëëkɛ ti lätdɛ kɛ piny. Ya cɛ rɔɔdɛ wä jek thi̱n cɛ ŋa̱c i̱ dɔ̱ŋ latdä ni jɛ. Jɛn min ci tuɔɔk mi cɛ kɛ jɛn mɔ jɛn cuɔrɛ cu purɔ. Cu garɛ ti nɛy kɛl cu wä yɔrɛ kɛ cu kɛ ruac cɛ information ti tɔ cɛ kɛ wä jek mɛn ɣöö ca jiök i̱ di i̱ thurä ni kɛ cuɔth mi go̱rɛ ɣöö wä yɛn kɛ lo̱c yɛn kɛl yɛn nyɛ lɛp kä di i̱ thurä ni nyɛ lɛp kä di kɛ wä lath thi̱n. Liŋɛ kɛ kä buɔ̱m kɛ ci buɔ̱m kɛ lat jɛ. Kɛ mi ruac ɛ ruac nɛn kɔn ɛ buɔ̱m kɔn da̱ŋ rɛw thil nyɛ lɛp kä mi ti thi̱n. So mi cɛ kɛ wä liŋ ɛ jɛn ɔ ku kɛn communicate. So ala ɣän. No. Cɛn dee min get jealous, la wä cäŋ loc kɛn kɛɛl. Cɛn dee min get jealous at all. Ɛ ram la go̱r nɛ ba la thuɔk, you know, mi ci ran jiök. Ɛn cɛn go̱r bi kɔn ti kɛɛl ni muɔr go̱r wä bä wä kɔn ex girlfriend mi wala. I can say, yeah, go right ahead. It's okay. No hard feeling. It didn't work out. Okay. But mi bi yɛn a ŋa̱c yɛn nuɔri mɛn ni ji̱n nyɛ lɛp kä mi dak kɔn ɛ buɔ̱m ci nɛ bi dak kä ko yɛ kui̱ du ko ci yɛn wä ruac kɛ ŋu kɛ ŋu. Dee nɛ dak ko mi tëëkɛ ti cä loŋ ni kɛ gol kä ti ŋäc nɛ ɛn, okay. Ala ɛn ta̱a̱ kɛ expectation ni, so mi kɛ ran kɛ meet, then yeah, ci nɛ dee ti kɛl. Okay. Ala ɣän mɛn tuɔɔkä wä mɛn wä kɛn kuɛn kɛ dhɔl kä Africa, you know. Ɛn cɛ bi ben tuɔɔk ti ɣöö i̱ dee dhol i̱ dee kuɛn. Bi dhol bɛ kuɛn ɛ jɛn kiɛ wut bɛ kuɛn ɛ jɛn, cɛ bi tuɔɔk kɛ culture nuɔri. Cɛ ti thi̱n ni wal nɔnɔ. Cɛ rɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci ciek kiɛ nyal cɛ wut cɛ dee wä jiök nɛnɛ nhɔkä ji̱. Kɛ ɣöö ca kɔn ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ wut ɛ jɛn bi ben ɔ kiɛ dhol ɛ jɛn bi ben kä raan ɔ ni bɛ ji̱ jiök cɛ ji̱ nhɔk bi kɔn ti kɛɛl bi ji̱n ɛ gɔ̱rä kiɛ dee ji̱ kuɛn. Ɛ jɛn ɛ ti thi̱n ni nɔmɔ ni. So ɛn görä ni ɣöö nɛnɛ bi raan ɛ kuɛn bɛ tëë mi läth ɛ jɔɔdɛ, reason ni la lɛ jɛ nɔnɔ kɛ jɛ ɣöö bɛ ŋa̱c nɛnɛ ci raan cɛ scam ni, cɛ nhɔk kɛ puc ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ rɔɔdɛ commit ɛn ɣöö bi jɛn ɛ cɔwdɛ. So bɛ ŋɔak bɛ kä lath jɔɔdɛ cäŋ kui̱ kɛn, bɛ jɔkdɛ bɛ moc kɛ ɣɔk. Then bɛ cu ŋa̱c ya ca mari ti thi̱n la ɣöö cäŋ ka̱n kuɛn ɛn puɔt bä tu bɛ cu ŋa̱c ca cɔwdɛ. Then ɛ nyin kɔ diaal ti la nɛy kɛ then ɛ kɛ cu lat kɛ cäŋ ŋa̱c cɛn ɛ ciek kɛ jɛ. Ba ram ka̱n jɔkdɛ ni moc kɛ ɣɔk tu mac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ palä ɣöö duŋ na ruac la cual in dɔ̱ŋ man ŋak man ŋuŋu ni ka̱n kɛn da̱a̱ bä yɛt anyway. So I'm not judging, but yeah, ɛ jɛn tuɔɔk mi cɛr kɛ jɛn mɔni, but kä ɛn ta̱a̱ kɛ expectation ni mi kä raan kɛ meet. Kɛn ɣöö nɛnɛ cɛn wut mi math kɛ kɔŋ cɛn a gɔr ɛn ɣöö i̱ dɔŋ bi raan math kɛ kɔŋ bɛ gak kä cɛn gak cɛn a gɔr. So te diaal a tɔni, you know, but the main reason mi dɔŋ dee dak ɛ kɔn raan mi ci nɛ ruac kɔn raan in the beginning ca jiök i̱ bia kɔn kuɛn bɛ ji̱ kulɛ ŋa̱th i̱ mini ni jɛ dee ɛn a ciek du. Kä kɛnɛ lat dee nɛy dak kɔn jɛ, so kɔlɛ jiɔŋ ji̱. Mi wa wä dak kɔn gat rɔmɔ cɛ bɛ kui̱du, okay? Kɛn cɛn kɛɛl mi luɔc yɛn kɛɛl yɛn jɛ dee ŋuɔ ruac jɛ kɛ yɛ wä too, it's okay. Thilɛ riɛk, I have no jealousy, so thilɛ riɛk, 'cause cäŋ cɛ luɔc kä yic cɛ dee wä i̱ tëëk mi leny yɛ, so it's okay. Thilɛ riɛk mi te thi̱n. Yeah. Anyway, duŋ mi luɔt rɔɔdɛ nyamar, dee yɛn ku ŋot kɛ communicate, kɛ communication yɛn jɛn buɔm, thilɛ riɛk thi̱n, but lat jɛ jɔɔc, la ji̱n yɛn jɛ lar ni thuɔk, lɛr kueth thuɔk, anyway, dɔŋ i̱ ca loc kɛl yɛn buɔm, then bi kueth bi cu pɛl. Kä Joshua bɛ la thuɔk bä too, then ba yɛ cu wä, ba yɛ cu ja wä lɔr anyway. So palɛ kä la na ruac la guac ŋɔak, you know, no. So jɛn a tuɔɔk ni jɛn a nɔmɔ ni, but cä gɔaa kɛ dee yɛn ŋuak lat kɛ piny, bi yɛn kulɛ lɛ wee ruac, cɛr kɛ jɛn, gat ri cɔal kueth ni ci nɛy ruac, mi cäŋ i̱ mi ci wä kä la video ci ruac kɛ ciötdä. Ma kulɛ la rɔ ji̱n nyirath ti kɔrɛ mɔni ni kɛ pay bä ŋuan. Ɛn ci ɛn te kɔrɛ mɔ, ji̱n te kɔrɛ mɔni, 'cause ɛn biɛtdɛ kɛ biɛtdä cä wä kɔn gat mɔni, biɛtdɛ kɛ biɛtdä. La thurä ni kun a post yi kä bi gat mi kä post yɛn, kä timeline ni kun, then ɛn a comment thin anyway kä guɛy jɛ kɛ kɔn friend ni kä Facebook, thilɛ problem kɛ ji̱ kä thilɛ problem kɛ ram mi te yɛn kɛɛl lɔ ni. So buɔm can mac ni jɛ kä ji̱, ci la ri ji̱n nyirath, la a cɛ di̱i̱t ɛmɔni ma kap kɛ wi̱i̱du mɔni ci bi luäŋ kɛ kap kɛ la ji̱ wi̱i̱ a jiök kɛ tëë wä nɛ nɛ ca cɔwdu mac ɛ nyirath kɛ nɛ te dɔŋ gak yɛn. Kɛ ji̱ la gak kɛ na kɛ la video. So ca go̱ri dee ruac kɛ ji̱ mɛni cir kɛ walɛ, I hope ti kɛ phone number la sa phone ca go̱ri ɛn dee kɔ ruac kɛ ji̱ dee ji̱ jiök nɛ nɛ ɛn a thilɛ riɛk kɛ ji̱. Okay. But ci te käni puɔnä käni kä käni message ni kä käni kä kɔn loc. Lɛli message dee lɛli lɛ bi loc kɛ guɔ ci wä nya kööt, i̱ bɛ ji̱ yɔt kä. So cua ji̱ loc nɛ talɛ dee tɛmɛ. So ɛn bi kɔn lɛ lɛ wä ruac ci yɔ kɛn kɔn lɛ lɛ bi ruac bɛ, but ɛn thilɛ nyir kɛ ji̱. I think ji̱n tekɛ nyir kɛ mɔni, so mɛn cä kulɛ guic ɛn tɛ. Ala wä cɛ dee tuɔɔk ɣöö nɛnɛ di yi wä rɛy yɛn cɛ wä ran kɛ piny, you know. Kɛ cɛ dee tuɔɔk ɣöö nɛnɛ mi cɛ ruac kɔnɛ Joshua bi kɛ wiaŋ ŋäc ci kɛn tin ci nɛy kɛ lat. That's really funny. Jɛn wä tëëkɛ something mi ku going on. Anyway, it's okay. You guys just need to be honest, okay? Bi yɛn thuɔ̱k bi yɛn a lat dee jɛn ɛn dee lar mi cɛ kɛ jɛn ɛmɔ. So nyama, like I told you before, ɛn cɛn go̱rɛ bä gak kɛ na kɛ kui̱ wuni. Ji̱n mi loc kɛɛl yɛn ɛ Joshua loc kɛɛl yɛn jɛ lɔr. Bɛ loc lɔr thilɛ riɛk, thilɛ problem kɛ jɛ, okay? But mi lot rɔɔdɛ di cuɔrɛ di yɛ päl cɛn go̱rɛ bi cuɔrɛ bi jɛ kɛ kɛ la video ni. La ɣöö liŋ nɔ ji̱n nyirath ji̱n. Duŋdɛ te kɔr ɛn ɛn ni kɛ pay bä ŋuan cɛn go̱r right now kɛ cuɔrɛ like that, no. La ɣöö ba wä ŋa̱c mɛn late, ɛ too much mi di̱i̱t. Mi jɛn nyirath ŋa̱c kɛ mi kɛ nɛy ti ŋa̱c, you know, in person, ci ma Facebook dee ŋa̱c ɛ ram mi bet bet along, but ɛn gua̱n cam ilɛ ɛn ŋɔak post dɔ̱ŋ ba wä dɔl jɛn la different nɔni, but kä tëk dee min tëk dee in real life, ci ma Facebook, ɛ ram mi bet bet biɛtdɛ kɛ biɛtdɛ, ci ɛn nyin a bä tu na kä nɛ dial kɛɛl. So cäŋ loc yɛn kɛɛl yɛn ɛ Joshua thil mi dee nyier kä ji̱ ko. Cɛ dee a kui̱du mi dee yɛn loc kɛɛl kɛ yɛ dee a tuɔɔk kä ram mi dɔ̱ŋ ti nɛy kɛɛl, mi cɛ go̱r loc yɛ kä ji̱ then. Ci riɛkdun ɛmɔ kɛ ci ji̱n bi ben force ɔ wä yɛn loc kɛɛl. So, ɛ jɛn ɛ dee lar ɛnɔmɔ ni. So, I think ti kɛ duer along kɛ mi lo̱k ni ɣöö cä ji̱ wä block kä Facebook cɔadä mi cä create ɛ ɣän, ɛ jɛn la problem ni. Then too bad because, yeah, takɛ right kɛ dee lar i̱ ci yɛn dee a friend bä too kɛ yɛn ci yɛn kɔn wä before däŋ ni yɛn. Ŋut i̱ yɛn kulɛ wä nyɔk a lat ni kä ji̱n ci ba̱ny piny kɛ wun mi dɔ̱ŋ kä ci lɛ wä kä wat ɛ ŋa̱c ɛ nyier ɛ ji̱ lo̱ŋ. So Cɛ sɛn cɛ mɛ kɛn wä dee yɛn lɛ ŋuɔt bä kɛ communication. So yeah. Mëë dan mëë ci wä ruac kɛ ciötdä cä kueth cä wä ni dee nɛy ruac kɔn cä gɔri kä kiɛ cä bany voice mail ni, I mean, yeah, cä voice ni kä cä kɛ record. So ŋa̱c jɛ dɔŋ di kɛ wä ŋa̱c bä kɛ mi dɔŋ ti kɛ password di kɛ wä liŋ, but thilɛ secret mi ti thin, kɛ cä yɔn kɛ kui̱ mi thilɛ ji̱ dan cä guic dɔŋ dee ji̱ lɛ lɛ wä jek kɛ jɛ. So like, mi cɛ nöpdä cɛ lɛ wä kueni ɛn jiök ɛn jɛ di ciek du di jiök, calm down, ɛn kɔn ji̱ thilɛ kɔrɛ kɛ jɛn reason mɔni. But thilɛ ti lanɛ kɛ cär kɛ ti kui̱ yɛn kɛ lɛ la̱t kɛ piny yɛn ɛ ja cua la wä. Lan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. I mean, can you imagine? Mi cä ruac kɔn kuëth ɛ täämɛ ci jɛn la kuëth ca lan ŋɔak. And then ca lan ŋɔak kä, because, no, ji̱n yɛn ɛ kuëth ci yɛn ruac. La wä nɛnɛ, then cä la ben pɛl la wä lɛl kɛ la wä lat kɛn tin ca lat yɛn ɛ jɛ. Ɛn kuëth ɛn ŋäc jɛ nɔmɔ different story la wä ti nɛy kɛ secret da mi te kam da la wä. Mi ŋäc ni nɛy la wä mi cia wä ruac yɛn ɛ jɛ, bɛ lat ti tɛn bɛ secret ni kun bɛ kɛ ŋa̱c. Jɛn mi cir kɛ mi ci tuɔɔk kä yɛ yɛn ɛ ja cua kɛ wɛ ŋa̱c di ca lar nɛnɛ ji̱n. Mi go̱o̱r ɔ luɔc yi kä nyɛ lɛp kä wɛr ku thurä ni kä ku kä wä delete bi thurä ni kä la thin thilɛ problem kä jɛ wɛ ŋa̱c di kä ruac nɛn kɔn jɛ. Jɛn wɛ ku yɛn communicate di, so ruac nɛn kɔn jɛ la kɛ kɔn family mi pek kä kɔn kɔn da̱ŋ rɛw, but cɛ ji̱ wä cop. Ji̱n the third person, ji̱n the third wheel. Thilɛ mi dee ji̱ wä naŋ thin kä tɔ̱tɔ̱ni mi la ni nɛ kɔn da̱ŋ rɛw kärɔɔda dee cu keep kärɔɔda lanɛ kɔn jɛ because ca lar jɛ, you know. Mi go̱r ɔ luɔc kä jɛ thilɛ rɛ wer cɛ thurä ni kä bi thurä ni kä bi kä wä la thin. So I wanna make one thing clear. Mi luɔcɛ kä yi̱th, I have no jealousy at all. He's free to do so. Mi go̱r yɛn ɔ luɔc yɛn kɛɛl kɛ yɛn free yɛn diaal, so can care kɛ kɛn diaal tɔ. Thilɛ playing game mi latdä, thilɛ competition mi latdä, okay? No, I don't need all of that. Yeah, thilɛ mi go̱rɛ latdä kɛ tɔ̱tɔ̱. Tëkdä ca lɛ la wɛ simple life, so go̱rɛ jɛ bi jɛn a peaceful. Canɛ go̱rɛ bi duŋda rɔl kä Facebook ni cäŋ kɛ na, canɛ go̱rɛ ba ciötdä ba ya kek kä live video ni canɛ go̱r. So please, just leave me alone. So, but mi wä nɛy wä gak kɔn gar mɔni, wä nɛy wä dak cɛ bia kui̱du, thilɛ mi bi ji̱ naŋ thi̱n ba kamdä ɛn kɔn jɛ. Mi wä yɛ loc kɛɛl, then bia loc kɛɛl thilɛ riɛk. Okay? Ɛ jɛn dee lar ɛn ɣöö, but keep my name out of your mouth. I don't like that. Ji̱n bä kun a confused along because I don't even know. Cäŋ yɛ mɛ ci yɛn gak, yɛn a ciek ɛ ci ji̱ screenshot la wä cɛ lɛ ku cɛ kä wä post ni. Cua ji̱ nɛn ci thur du yɛn a dek ci post cu yɛ gɔr ni, this is my husband. So I was confused. Oh, ɛ ram mi la many kɛ business ni kä. Ca wä share ni ti kɔŋ bɔ tu wä thur mɛ ci post ni ci lath ni kä story du kä ci lath kä timeline du, but ci bi cuth kä timeline du, ci bi lath kä story. So cä wee nyɛ lɛ ku cɛ kulɛ dak kɛnɛ kueth ala cɛ loc kä adi kuaŋ ŋu mɛ cɛ lɛ wä post, this is my husband. It's really weird, 'cause mi ti kɛl yɛn ɛ wun mi dɔŋ ɣöö bi ex boyfriend du bi lɛl ɣöö post cɔl i̱ jɛ my husband kä ti kɛl yɛn ɛ ran is very confusing. So cɛ wi̱c na cɛ yic, but ko la na many kɛ business ni kä thilɛ mi cɛ lar ɛ jɛ ŋɛ kɛl kan comment thin at all. Cɛ bet kɛ biɛtdɛ, like la na lar, if you got nothing nice to say to somebody, it's better not to say anything at all. So mi thilɛ mi gɔaa mi dee lar, la ben ɛn thilɛ mi bä lar at all. So cua i̱ guic nɔnɔ ci kä lat kɛ ti cɛ kɛ kɛn tɔ nyamar cɛŋ tɔ ci kɛ rom kɛ nɛ diaal. So ci kɛ wɛy di mi la nyin kua lät ti kɛ jɛ ɛn ta̱k kɛ wɛy dɛ mi la nyin ka lät kɛ jɛ, but lokä jɛ loŋ ɣöö ben cuɛ di wee liŋ kä live video. Okay, ca ku post nɔnɔ. Kän ciötdu kän a la̱thin Ka̱n lɛl wee kueth nɛnɛ i̱ ciekdu ja ruacni kɛnɛ ex boyfriend and nothing like that. Thil mi cä gɔ̱r. So it could be for anyone, it could be something funny bä mɛ kɔ mɛk ni jɛ ko la ɛn ŋɔak post ci la funny ni bä tu ti ba ku lɛl dɔl. So ko cieŋä ti la di kɛ piny. Yɛn a ram ti nɛy kɛɛl ni then ci rɔɔd ru pur ru ci post dan wä gɔ̱r. Yɛn Queen Elizabeth man wow direct whatever ci wä gɔ̱r dɔn. That's fine. Ji̱n man wow direct, I'm happy for you. Mɛn in ban man wow di bä tu ca dap already. Ca la lan yɛ ba dap, but ca dap already anyway. So thilɛ riɛk mi ti thi̱n. Ɛn thilɛ problem kɛ ji̱ for real, like, mi wa ji̱ kuɛn gat ca li kueth ki buɔ̱m bä tu, I'm okay with that. Welcome to the family. So kɛ gat da̱ŋ rɛw tɔn kɛ gat mar anyway, but ɛn ɛ kuɛn thilɛ riɛk mi ti thi̱n. Yeah, ɛn ŋäc ci jɛn ɛn buɔ̱m ran gɔaa rɛth jɛ rath yac kɛnɛ do̱l yac cɛ kualɛ lɛ ti thi̱n ni tu. So thilɛ riɛk mi ti thi̱n. Ŋot ɛ dämar bä mɛ gat ɛ dɔŋ ti yɛn kɛ lɔ dämar tu. So thilɛ riɛk mi ti thi̱n, no jealousy here. So, but cuɔ wee yɔc kä ŋɔak. So ji̱n yɛn ɛ buɔ̱m mi go̱r yɛn ɔ loc yɛn kɛɛl luɔc ɛ kɛɛl ɔ kɔc, okay? Thilɛ mi lat ɛ kɛ ran. Cɛn ji̱ dee guic kɛ waŋ mi jiɛk. Yeah. But mi lar jɛ wee dɔŋ lat kɛ ŋɔak kɛ jɛ cɛn communication wä cɛn a gɔr ta̱a̱ kɛ cuŋ, especially mi a kan mi ɛn ku jɛ lɛl a create, kua jɛ lɛ create. Ala wä i̱ ba duŋdɛ i̱ käp ɛ ji̱ wä jak friend request in bi yɛn ku lɛl a wee a ruac. That is funny. Yeah, something fishy. I smell something fishy. It's not good. Ala cäŋ ba ruacdä nɔ ba liŋ Nuɛɛri ba ŋa̱c i̱ ti kɛ duer thi̱n ɛlɔ̱ŋ, 'cause, yeah, ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱n wi̱i̱ ti yɛn ɛlɔ̱ŋ luɔ̱ŋ yɛn cɔwdä ruac yɛn kɛ piny. That's very funny. Cäŋ mɔ kɛn a kuɛn a cɔal yɛ cɔwdä kɛ cɔl kɔn kɛ cɔw kɔn cäŋ thil män pɛlɛ ŋä ca yuɔr cɔw ran bä tu wala cäŋ a tuɔ̱ɔ̱ŋ bä thil jɛ. So, yeah, cɔal yɛ cɔwdä already, ɛ jɛn tuɔɔk. What I know, cɛn tekɛ relationship ɛn käraadä ŋuɔ̱n nɛy ti nɛy kä relationship kɔnɛ jɛ mi bi nɛy wä dak kɔ cɛ expectation ni kä cɛ kɛ meet. Cɛ kɛ mɛn cɛ lar before cɛ bi tuɔɔk bi wut bɛ kuɛn. Bi wut kuɛn, okay, kä jɛn culture Nuɛri, culture Nuɛri ca bi päl jɛ ŋui̱. Ba wuɔ̱ny ni tin jiäkä, ba tin gɔɔkiɛn ba kɛ päl. So, ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ wut i̱ jɛn bi ciek kuɛn ni kɛ ɣöö ciek bä ca kɔŋ ni jɛ, but kɔakɛ ni maar kɛ ɣöö bi na kulɛ la maar kɛ ɣöö ci kɔn rɔ̱dan ŋi̱eec inɔ kɛ jɛ jɛn tuɔɔk. Ɛn cä ruac car ɛlɔ̱ŋ, I don't even know ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu, but ŋa̱cä ni ɣöö dɔ̱ŋ bä kɛ kɛp ɛ thiak inɔ, but ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk nyamaar bä la̱r ji̱ again. Ɛn cän a go̱r gak kä ji̱ thilɛ mi rom kɔn ɛ no. Cä rɔ luɔt kɛ dee gak kä ji̱ cän a go̱r kɔcä mɛ la tɛrɛ kɔn ji̱ thilɛ duɔr yɛŋ kɛl. So cu wi̱i̱ a mat kä nyin ku, okay? Cäŋ a kɛn mi la kueth kɛ na kä Facebook ɔ ni la bɛ ji̱ guic ya la lɔcdä la jiɛk cän a go̱r cäŋ a ji̱ jiɛk bä tu kɔ ɛn ta̱a̱ kɛ yiey. Nhɔkä ni wä dee na rɔ̱diɛn lɛl a gɔaa dee kɔn a comment kä nyin kɔn dee kɔn tɔk dɔl kɛ ŋu kɛ ŋu jɛn ciaŋ a go̱r ɛn a mɔni. So, but kuɔl a luɔc a la gua̱n tɛɛru, kɛ wä tëëkɛ ti lɛ ti kɛ piny, then that's too bad. So post yi ci gɔr thiaŋ cakɛ nɛn kɛn comment ni ti thi̱n. So cɛn a go̱r tëëkɛ mi dee lar thi̱n anyway, yeah. Ci wä ka̱n kɛ wec kɛn comment ni cakɛ nɛn, but no. I don't have a problem with nɛy tin dɔ̱ŋ ci comment thi̱n nɔnɔ. Mi ŋäc kɛn ɛn ɛn post mɔ gɔ̱r kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ or not, canɛ bi ŋa̱c, but it doesn't matter anyway, 'cause ɛn a lim ni ɣän ɛn mi ci raan a rɛy duɔ̱ɔ̱r la cɛ ciötdɛ kɛk cɛr kɛ mi ci ciötdɛ kɛk ɔ. Ɛ jɛn ɛn dɔ̱ŋ dee tɛm dee lar kɛ jɛ, but mi kä raan ciötdɛ kɛk i̱ nyi rath tin nɛmɛ nɛ cɛ rɔɔdɛ dee bother kɛ jɛ. Ɛn ɛ jɛn ɛ lar, bi yɛn a päli kä kɛ cä ruac ɛlɔ̱ŋ ni ɛn pay ɛ bɛ lä ni ɛ te, so ca ku go̱r bɛ video bɛ cu record because go̱r ɛ ba my side of the story ba lɛl ɛ wä liŋ kɛ ci kap ni kɛ wi̱i̱dä i̱ ta̱a̱ kɔɔru ɛn kuac ɛmɛn wa go̱r kɔɔru. Ɛ kuëth ɛ ti yɛn kɛɛl, thilɛ ŋu kɔn jɛ, like, mi dee lar dɔŋ dee lɛ la gɔr bä tu. Dee lɛ wä kä ji̱. Yeah, Joshua bä ci ba̱ny piny kɛ wut mi dɔŋ diɛn kä ci lɛ wä ni kä watdɛ. Kuacä mɛ rom kɔn for real, like, kuacä mɛ jiɛk cä lɛl ji̱ mɔni mɛ leth lɔcdu kɛ jɛ kä ɛn, so kuacä jɛ nyamar. Pɛlɛ kä, ya, rual yɛn nɛ ku tilɛ yɛn rual ni ciaŋ, you know, just keep me out of your mouth, mi luɔt rɔɔdɛ, okay? Can mar la kɛ kɔn friend ni wän kä mɛn bɛ ta̱a̱dä bɛ reduce right now. Ŋa̱cä ni wä dɔ̱ŋ gul kɔn gɔw cɛ jɔɔc i̱ ci kɔn gɔw wä time so. But still thilɛ mi nyiɛrɛ kä ji̱, thilɛ mi lo̱o̱ kä ji̱, bä tekɛ ta̱a̱dä duŋ ni ɣöö. Ya, bɛ ku guic kɛ guic dä gɔl kä, just keep me out of your business. Thank you. Ni bia tekɛ mal.